Ngapain coba? Kejadian angin ribut halilintar. Beri kejadian pukul kenapa, Pak? Kira-kira pukul 7 nyong. Ya berhenti sampai mati nang di timur aja. Siapa yang matian apa? Mati deknya bener. Oke. Ini kan angin dari kamu nih ya? Tahun ini Jogja dari kamu Jogja dari angin. Pokoknya rebu dejen nih kecong. Tahun ini angin di kamu cong tahun ini cong. Oke, ini kan. Rata kan tuh angin ini? Rata. Yang tak ojen nggak? Ojen. Tak ojen, kalau angin menolak. Sebung korban, Pak. Berde sape sih kero cong. Tapi sapi ini keropui tak, Pak? Oh nek keropui, men saya keropui terus dipang. Ini sebut nggak? Yang puran sapi ini terkerjet nggak? Jet. Untung tak ada korban tuh. Benih korban Cianjur. Lagi tak yakin. Turun lah beri video aja lah. Ini apa? Apa jadi selajon tadi? Nekuk apa tembok jadi? Ilmu mampat ya. Tak tahu kelihatan ni kita. Ini mampat. Aja. Ini orang lagi yang keluar deh. Orang metal loh. Pak. Turun. Yo. Yo. Ya. Ayo. Nyaman ya sepak lah. Derma tukang